Sports. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 12:07. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baratang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na pagkaw to mga tugang, inapuan kateripunan kan mga barata ngunya na pagkaw to. Adaw katangunya nin Sabado, Mayo 10 sa 2025. Ako po munaan para mientras indong magiging tagapagbareta. Ako po si Angel Mustaza. Sa headlines kan mga darakulang barata, enotan headlines kan mga barata sa lado lokal. Sobra sa 200 ng mga personahes kan Coast Guard District Bicol ipig-deploy sa manibaybang parte kan Bicol Region. Mga personang ma-monitor sa vote buying asin vote selling ipinawagas kan Albay Provincial Command. Komprehensibong contingency plan kan ELECO para masiguruan padagos asin ligtas sa supply kan kuryente sa midterm election, preparado na. Hepatitis A, ipinaliwanag kan sarong eksperto. Sa lado nasyonal, panibagong bawas presyo kan produktong petrolyo, lauma na sa masunod na simana. NGCP nagpautob nin contingency measures para sa eleksyon sa Lunes. Sa ibang nasyon, Pope Leo XIV nangapudan sa mga padi na labanan ang pagdistansya kan mga paratubod sa simbahan. Sa lado ng Karawat Sports, sa Samahang Basketball ng Pilipinas, kumpiyansa na makakaibahan ninda si Justin Brownlee sa FIBA Asia Cup. Sa detalyes kan mga barata, enotan detalyes kan mga barata sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nag-deploy nin sobra sa 200 na mga personahes ang Coast Guard District Bicol sa manibaybang parte kan Bicol Region tanganing magtabang sa Commission on Election o COMELEC Bicol na masiguruan matuninong asin matrayumpong eleksyon sa Lunes, Mayo 12, 2025. Ipinahayag ni Coast Guard District Bicol spokesperson Ensign Eliza Novebermal na nagtabang sinda sa pagtransportar kan mga automated counting machines asin iba pang election paraphernalias pasiring sa mga islang probinsya sa rehiyon. Sinabi ni Bermal na naka-heightened alert naman saan sa indang komandansya sa gabos ng mga pantalan para sa salbado asin marhay na sitwasyon kan mga biyahero na maruso ngunyan na weekend. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! May mga marites nang ipinawagas ang Albay Police Provincial Command para mag-monitor sa mga pangyayari sa nagraraning may kinaraman sa vote buying asin vote selling. Sigun kay Albay PNP Provincial Director Police Colonel Julius Añonevo na ang mga marites ang makonduktanin balidasyon para magibuhan ng report ang mga insidente. Dagdag pa sa informasyon na dai maninigaran na haros gabos ng mga politiko nagpapalawas nin kwarta para gumana sa perelian. In kaso magreklamo, sinabi kan komandansya kan pulisya sa Albay na aksyonan ini kan PNP dahil igwang monitoring team ang PNP Provincial Command manungod sa bagay na ini. Mantang pigsurat ang baratang ini, matuninong pa ang palibot asin dainin mga reklamo na nakakaabot sa pulisya may kinaraman sa vote buying asin vote selling. Dugang pa kan PPO na pag-abot sa sitwasyon kan pasiorden, mantinido pang matrangkilo ang kapalibotan kan probinsya nin Albay.
Preparado na ang Albay Electric Cooperative o ELECOS sa indang komprehensibong contingency plan para masiguro ang padago sa sinligtas sa supply kan kuryente sa Mayo 12 nga midterm election. Sa entrevista kan sa News kay ELECOS spokesperson Ange Galero, sa iyang sinabi na sakop kan plano ang gabos na lugar sa laram kan ELECO coverage kasabay ang substation, transmission lines as in consumer services. Sinabi ni Galero na katuyuhan kaini na malikayan ang aberya sa mga polling precincts, canvassing center as in iba pang pasilidad na gagamiton sa eleksyon. Kasabay sa mga lakdang kan ELECO ang pre-election inspection, thermal scanning, right-of-way clearing, fuse sizing as in load monitoring. Dagdag pa kan opisyal na mabugtak sindan in technical teams as in mapautob nin 24 oras na monitoring sa aldaw kan eleksyon. Nakipagkoordinar man ang kooperatiba sa COMELEC, mga lokal na gobyerno as in emergency services para sa mas efficienteng pagsimbag in kaso magkaigwanin problema sa supply kan kuryente. Sa tulong klase kan hepatitis o impeksyon sa atay na A, B as in C, ang Hepa A ang kadaklan sa nagtatama sa tawo. Sa programang Radyo Klinika sa DCGB, sinabi ni Occupational Medicine Pediatrics Dr. Jessa Francis Ayaay na ang virus na ini pwedeng makuha sa kontaminadong pagkakan o inumon. Sinabi ni Dr. Ayaay na maski sa laog kan harong, pwedeng pagikanin ng virus na Hepa A kung bako umarhay ang pagpreparar kan pagkaon. Katakod kay ni importanteng masiguro na maluto nin marhay ang pagkakan. Sa datos kan World Health Organization, nasa 1.5 milyon na tawo ang nagakahelang sa bilog na kinaban kada taon. Kasabay sa mga risk factors, iyo ang pagbiyahe sa mga lugar na may mode of transmission ka nasabing helang, mantang pwede ining makuha sa mga nakakaibahan na persona dahil sa nakakaulakit ini. Dagdag pa niya na ang maluyang kapalibotan asin kon ang tubig o pagkakan kontaminado, pwedeng magkausa o magkaigwa kanasabing helang. Ibang klase ang proseso kan conclave sa pag-ilihir nin Santo Papa. Sa programang Boses kan Kapalibotan sa DCGB, sinabi ni Environmental Advocate Asena Healing Priest, Reverend Father Efren Borromeo, na kaya inapod na conclave dahil sa widki o may liyabe ini na ginibo kan sarong hade kan nakaaging mga panahon bilang intervention kan mas madaling proseso sa pag-ilihir nin bagong pamayo kan Katolikong simbahan. Tinawanin doon ni Father Borromeo na ang minapangyari sa conclave iyo ang kagustuhan kan mahal na Diyos asin dainin pamumulitika. Sinabi ni Father Momoy na halawig ang conclave sa mga nangyayari sa eleksyon sa politika sa nasyon. Dapat paming magbutwa ang truth, justice asin love para sa monitoring na pagserbi susog sa kagustuhan kan mahal na Diyos. Nagpromisa si 1st District Representative Aspirant Attorney Jelwa Bungalon nin marikas na serbisyo kapag natawan nin pagkakataon na makatukaw sa pwesto sa pagikan pagpili sa iya sa May 12 midterm election. Sa entrevista kan sa News kay Bungalon, sa iyang sinabi na mayor na sa iyang tututukan iyon mga senior citizen, infrastructure, turismo asin edukasyon. Sinabi ni Bungalon na siringkan serbisyong ipigtao kan Ako Bicol Party List nakaangkla an sa iyang mga programa para sa gabos. Dagdag pa niya na sa ultimong aldaw kan campaign period, tiwala si Bungalon na naduman niya ang mga barangay asin nariparo ang mga pangaipuhan sa Primer Distrito kan Albay. Kayang-kayang mantineron kan Tabaco City Police Station ang pasiorden sa syudad sa Ibongkan kasiributan muna napapaharaning 2025 midterm election sa Lunes, Mayo 12. Ini ang sinabi sa DCGB News ni Tabaco City Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Edmundo Cerillo Jr. kung saan sinabi niya na namamantinir ninda ang pasiorden apisar kan mayorya sa mga kapulusan kan hefatura nakadeploy sa mga voting precincts para bantayan ang
an mga election paraphernalias. Tinawanin doon ni COP Cerillo na apisar kan kasaribota na ini kasunod kan pagkakaigwan ng serye nin mga political rallies mantinidong alertohan sa iyang tauhan asin kayang mantiniron an pasiorden asin seguridad sa Tabaco City. Sa ultimong detalles kan mga barata sa lado lokal, makikinabang nin Marhay ang munisipyo kan Daraga Albay in kaso malahos na nanggad na magkaigwanin international flight sa Bicol International Airport o BIA na makukuha sa barangay Alubo kanasabing banwaan. Iniyan ipinahayag ni 2nd District Congressman Joey Salceda makalihis ang pagbisita sa BIA na Department of Transportation Secretary Vince Dizon. Enot kay ni ipinahayag na Secretary Dizon na ang BIA target ng magkaigwanin international flights ngunit na taon na 2025. Sinabi pa na ang BIA ipaparong sa Public-Private Partnership Program na mga ngahulugan na pribado na ang mamanihara sa operasyon kanasabing eropuerto. Sigon kay Dizon, mas magiging madali ang ipapautob na development lalo na ang pagpapahiwas kan BIA as in pagkakaigwanin international flight. Sa paliwanag man ni Salceda, mabibenepisyoan ang banwang Daraga, gobyerno probensyal kan Albay, asin maging ang mga kataraning na probinsya kan Sorsogon sa paagi kan malaog na revenues o buwis. Yan mga tugang ang detalyes kan mga barata sa lado lokal. Masunod ang detalyes kan mga barata sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports asin iba pa makalihis ang nagkaperang pagirumdum. Abangan sa DZGB ang pinakamahiwas asin pinakamakaskas na election coverage sa Kabicolan. Desisyon Bicol 2025. Desisyon Bicol 2025. Ihahatod sa inyo kan DZGB, OKFM, DZGB Social Media Team. Ang resulta magpuon sa lokal na posisyon, siring sa mga konsehal, mayors, board members, representative, vice governor, asin gubernatorial candidates sa Albay, asin Bicol Region. Kasabay ang resulta sa pagkasenador. Ini mangyayari sa maabot na Mayo 12 na national asin local election sa laong ning 24 oras. Hatod sa inyo kan DZGB News and Public Affairs asin OKFM. Desisyon Bicol 2025. The DZGB and OKFM Election Coverage. Abangan. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Siyudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota.
Sa detalles kan mga barata sa lado nasyonal, laumanaan panibagong bawas presyo sa mga produktong petrolyo. Base sa projection kan Department of Energy na magkakawat sa piso sa goda 1 o piso sa goda na may 35 sentimos na rollback sa kada litro ng diesel, mantang magkakawat sa 1 peso and 30 centavos sa goda 1 peso and 45 centavos na bawas sa kada litro ng kerosene. Mantang magkakaigwama nin poon sa 30 centavos sa goda 75 centavos na bawas naman sa litro o kada litro nin gasolina. Nagkapera sa mga nahihiling kan DOE na bawas presyo, iyo ang desisyon kan Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC na dagdagan ang produksyon sa petrolyo sa bulan nin Hunyo. Kaibangan man ang daipa sigurado na resulta sa trade task sa pagultanan kan US asin China. Sa aldaw nin Lunes, masasabutan kung ano ang pinal na bawas sa presyo na ipapautob alas 6 nin Agas sa Martes. Nagpautob ang National Grid Corporation of the Philippines in contingency measures para sa eleksyon sa aldaw nin Lunes, Mayo 12. Kaibangan nigdiyan pagsuspindir kan gabos na maintenance activities para masiguro ang uninterrupted power service sa panahon kan eleksyon. Kinumpirma rin ni NDCP Government Relation and Visual Affairs Lead Specialist Jenny Afrolin kung saan inireport man kan opisyal na para mientras sa suspendido ang konstruksyon asin non-critical maintenance activities harani sa substation asin transmission lines pon kana Mayo 5 sa goda 16. Sinabi niya ang suspension kan gabos na maintenance activities susug sa contingency plan na ipigtalaan kan Commission on Elections sa papaharaning eleksyon. Segun sa NGCP, pon pa kan Abril, piglinig na sa gabos na transmission lines na may obstruction apera sa rong linya sa South Luzon dahil sa nagpapadagos pa ang negosasyon sa scheduled vegetation trimming sa nasabing linya. Pig-adjust naman ang maintenance activities kan power plants para masiguro ang availability kan mga ini sa aldaw kan perilian. Pinag-aktibar man kan grid operator ang operasyon kan overall command center nin 24/7 sagud sa Mayo 14 para marespondihan ang posibleng power interruption. Sa barataan nga to sa ibang nasyon, hinagan ni Pope Leo XIV sa simbahang katolika na kontrahon ang paglakop kan kakulanganin pagtubod. Sa iyang primerong misa sa Vatican, sarong aldaw matapos na mailihir bilang ika-267 na Santo Papa, iyo ang daing niya pigilid ang dakul na nagrarayo sa simbahan. Nagkapera sa mga dahilan kung nato nagrarayo ang tao sa simbahan, iyo ang dahil man sa teknolohiya, kwarta, trayumpo, poder, asin kayamanan. Importante sa simbahan na magserbi bilang ilaw para magserbing giya sa mga lalagalag nin dalan. Sa lado nin karawat to sports, tiwalaan sa Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP na mga kaibahan pa girareninda ang naturalized player na si Justin Brownlee sa FIBA Asia Cup. Sinabi ni SBP President Ala Panlilio na nagkaigwanan nin magayon na resulta ang naging Notice of Adverse Analytical Finding kan FIBA. Wala pang opisyal na pahayag ang FIBA, nagtutubod sinda na matutugutan naman si Brownlee na makapagkawat. Paglilinaw naman ni SBP Executive Director Erica D. na padagos ang pigibong koordinasyon ni Brownlee kay bahanan abogado may kinaraman sa nasabing kaso. Magigiramduman na pinaghandaan ka na gilas ang pagkawat sa FIBA Asia Cup sa bulan ng Agosto na gigibuhon sa Saudi Arabia. Naimbento kan mga eksperto ang Omni AI Assistant. Ini sarong wearable AI assistant na ipigdisenyo para magdangog asin ukodon ang daily life activity kan sarong tawo. Ipig-opresir ka ini ang real-time transition, insights asin summaries of conversation and meetings. Kaya kaining mag-function bilang sarong friend and coach na makakatabang sa users na ma-improve ang communication skills asin makapagtaon in personalized assistance. Pwedeng i-connect ang Omni sa ibang apps para sa productivity asin organization.
Istoryang naiiba. Binuksan ang sarong merkado sa Savu-Savu Vano Levi Fehi, iniyan sarong climate resilient as in inclusive market na ipigdisenyo para mas maging marhay ang serbisyo sa publiko. Ang nasabing sa ulan kung pwesto ng 152 na market stalls, 123 na permanent vendors as in 29 o temporary vendors. Ngunya na Mayo G's kan taon 1884 namundag si Maria Paz Mendoza Guanzon sa Pandacan, Manila. Siya ang kanat-inoting babae na nakagraduar nin First Medical School sa Pilipinas na UP College of Medicine kan taon na 1912. Si Guanzon ang first Pilipina na nakaresibin nin high school diploma halos sa public school as ay naging professor chair kang University of the Philippines mantang naging membro man ini kang Board of Regents kan nasabing universidad. Yan mga tugangan kabilugan kan mga barata at tipig tarabangan na isurat dyan sa DIS-7 News Base ni the News Director Mar de la Cruz, kaibahan si Jenny Balyaran. Ang nakaibahan ko po sa lado teknikal, si Kuya Nems Flora. Ako po ang sa inyong naging tagapagbareta. Ako po si Angel Mustaza. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, unyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang